Республикӑра туристсене явӑҫтарассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Хӑнасене чи малтанах чӑвашсен йӑли-йӗркипе, халӑх культурипе кӑсӑклантарма пулать. Ҫак шухӑшпах Шупашкар районӗнче Чӑваш керем этнографи комплексӗ йӗркеленӗ. Ку вӑл сӑвар, пӑлхар, чӑваш культурине палӑртакан, аваллӑх сӗмне типтерлӗн упракан музей. Ӗлӗкрен чӑвашсем мӗнле ӗҫпе пурӑнни, вӑхӑт иртнӗҫем тӗрлӗ ӑсталӑха алла илни, мӗнле тумтирпе ҫӳрени, йӑлари япалисем. Пысӑках мар ҫуртра чылай экспонат вырӑн тупнӑ. Паянхи ӑру ҫыннисем хӑшӗ-пӗрин ятне те, ӑна хуҫалӑхра мӗнле усӑ курнине те пӗлмеҫҫӗ. Курма килекенсем пуҫватмӑш тупсӑмне шыранӑ евӗр ку е вӑл япала пӗлтерӗшне тӗпчеҫҫӗ, вӗсен историпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Республикӑн туризм аталанӑвӗнче ҫак комплекс пысӑк вырӑн йышӑнать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май. Кӑна эпир пӗрле нимелле турӑмӑр. Кунта нумай ӳнерҫӗсем хутшӑнчӗҫ, ӑсчахсем хутшӑнчӗҫ. Эпир ӑна уже темиҫе ҫул майпен-майпен пухса туса паратпӑр. Мӗнпур япаласем нимелле краеведсем парнеленӗ. Кунта эпир пухӑнатпӑр, сӳтсе яватпӑр, халӑх хамӑр историне тишкерпӗр.